Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu tres di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo sentá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu tres di ougùstùs. E título ta Bai i Adorá Señor. Riba e anochi di Pesaj, huisio divino a kai riba esnan ku no tabata kubrí ku e sanger, Éksodo 12, un te ku 12. Niun hende no a skapa pa motibu di posishon, edukashon, status sosial òf sekso. Kastigu a afektá Tur famia, for di Fárao te na katibu i inkluso e primogénito di e bestianan. E orguyo di Egipto tabata den stòf. Nos ta lesa Éksodo 12, 31 te ku 36. Ki petishon straño Fárao ta hasi i dikon, inkluso ora ku e ta duna pèrmit pa nan tur bai? Ta bisa, E ora ei Fárao a manda yama Moises i Aron anochi i a bisa, Lanta riba, bai for di meimei di mi pueblo, tantu boso komo e yunan di Israel, i bai, sirbi señor manera boso a bisa. Tuma tantu boso tounan di bestia chikitu komo boso krianan di baka, manera boso a bisa, i bai. I bendishoná ami tambe. I e egipsionan tabata purá e pueblo pa nan hasi lihé bai for di e tera, pasobra nan tabata bisa, Nos tur ta bai muri. Asina e pueblo a kohe nan mansa promé ku a pone zürdeeg aden i a hiba esaki den nan kòmchinan pa traha mansa mará den nan pañanan riba nan skouder. Awor e yunan di Israel a hasi konforme e palabra di Moises, pasobra nan a pidi e egipsionan artíkulonan di plata, artíkulonan di oro i paña, i señor a duna e pueblo grasia den bista di e egipsionan, asina ku nan a duna nan nan petishon. Asina nan a plùnder e egipsionan. Kon interesante ku Fárao bisando e hebreonan pa bai adorá, ta agregá e petishon aki, Anto pidi boso Dios pa e bendishoná mi tambe. Anto pidi boso Dios pa bendishoná mi tambe. Dikon e rei di Egipto, un dios riba tera meimei di su pueblo, ta pidi esei? Ta parse ku finalmente e ta kaptando e poder di e Dios hebreo i lo e ke benefisio di dje. Sinembargo, kon Dios por bendishon'é miéntras e ta metí den rebelion, terkidat, piká i orguyo? Seguramente, finalmente, el a duna su konsentimentu, pero no tabata pa motibu di sumishon na e boluntat di Yahweh. En bes di esei, e tabata pa motibu di derota. E no tabata arepentí manera su akshonnan despues lo revelá. Simplemente e tabata ke stòp e destrukshon ku tabata ruiná su reino. Fárao tabata Humiliá i mirando e sirkunstansia trágiko di e plaga di mas pió ku tur, e ta duna pèrmit pa Israel bandoná Egipto, loke el a nenga di otorgá tur e biahanan anterior i sin importá e sufrimentu ku su akshonnan a trese riba su nashon, e ta pèrmití awor. I e pueblo Egipto komprendiblemente tambe ta ansioso pa e hebreonan bai. Manera nan a bisa, Por fabor, sali, sino nos tur ta muri. Mientrastantu, Dios a hasi provishon pa e israelitanan no bandoná Egipto man bashí, sino ku kosnan ku nan lo tabata tin mester pa loke finalmente a resultá di ta un estadia muchu mas largu di loke nan a antisipá. E egipsionan a duna e hudiunan e artíkulonan presioso aki solamente pa kore ku hendenan for di e pais, pero e artíkulonan tabata salario ku pa hopi tempu a nenga e israelitanan pa siglonan di trabou di katibu. Seguramente pa e egipsionan E preis pa kore ku e hebreonan for di nan tera tabata sufisiente abou. Kuantu biaha nos a repentí di e akshonnan solamente pa motibu di nan konsekuensia i no pasobra e akto ei tabata robes riba nan mes? Dikon esei no ta arepentimentu berdadero? Kon nos por siña sinti duele di e piká ku, den sierto sentido, nos ta skapa por lo ménos a korto plaso? Kandela ruman, m'a bisa bo, kada un ta un, keda di chun, danki ku bo chun ku nos por a studia e lès di djadumingu tres di ougùstus aki. Bai i adorá Señor. M'a kumpli, m'a kaba ku mi parti i mi ta verwagt abo ta bay hasi di bo awor sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali efo semper m'a pidi bo pa bo share. Nos ta sigui mañana, mañana mañana ke mesun sheitu di tur dia i keda di chun rumannan soba kada un ta un, bo ripará to? I no keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan awor i te mañan. Ku Dios su poder.